Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kay chaykaramuchkanchik riki kunan martes 24 junio killa mayninpa sabadota riki karqa año nuevo andino riki año nuevo andino sea ñuqanchikpaqa musuq wata riki imaynanpitaq kunan diciembrepi primero de eneropi año nuevota festejanchik porque chaytaqa riki apamuwarqanchik Españamanta riki y chay calendario gregoriano nisqanta chaymi riki chay punchawpi riki paykuna año nuevota festejanku y chaymanta riki paykuna solsticio de inviernota chay festejanku riki. Entonces ñuqanchikñataq solsticio de inviernota festejanchik kay punchawpi. Y chaynapi chay año nuevo andino riki ñuqanchikpaq. Imaynanpi chay solsticio de invierno, solsticio de verano? Porque ñuqanchikpaqqa verano mientras diciembrepi mientras chay año nuevo kachkaptinchik mientras nortepi kaqkunapaq España, todo lo que es hanay lawpi kaqkuna paykunapaq riki invierno, justamente solsticio de invierno. Mientras ñuqanchikpañataq verano, mientras ñuqanchik kunan kachkanchik inviernopi paykunañataqmi Europapi riki wañuchkanku. Paykuna kachkanku riki veranopi, veraneachkanku maqta rupaykakuchkan. Ñuqanchikñataq riki chiripi riki chiripi riki sufrillachkanchik alay alay chariki. También wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:09 de la noche, 8:09 de la noche. Riki qallaykullanchikña programallanchikta. Y kunan punchawtaq riki día del campesino. Mamallay mamaymanchik campesinotapis hinaruni. Ahí está. Día del campesino riki wawqillaykuna panchallaykuna ñuqanchikpaq imaynanpi porque chaynataya ruraykamunku riki autoridadninchikkuna riki kamachikuqkuna. Kunanmi día del campesino nispanku riki y chaynapi festejanchik campesino punchawninta riki kunan punchawpi 24 punchawpi incluso chisi riki karqa San Juan San Juan qayanakuy San Juan San Juan qamtachu qamtachu nisurqanki nisparqa San Juan San Juanqa riki incluso festejasqa riki wakiq San Juankunapi riki manan chay una práctica kanñachu ñuqa warmacha kaptiy ari kañakuspankum qayaykachanakuqku riki chimpa chimpa pura piyakakunpas qayakamuqpas ni solamente ikullanta uyariq kanki riki chimpa warmakunaraq warmikunaraq jovenkunaraq qayakamuqku San Juan San Juan y huklawmanta contestakuqku riki San Juan San Juan qamtachu qamta nisurqani y huklawninmantapas contesta chayna riki ñuqa kay sunsura kaptiy karqa kay Huamangapi kay Huamangapi prohibiramunku chay cañayta amaña cañasunchikñachu contaminación nispami puntataqa año nuevopipas muñecokunata cañana kaq y chisitinañataqmi chayna cañanataq kaq muntuykuspa llapa basurakunata llapa pachakuna llapa mana valeqkunata riki chakichaykachispa riki chaypaq riki kay tiempopiqa usya riki chakichaykachispa riki cañana kaq mana chay chaykunaqa chay llapa retazokuna trapokuna chaykuna cañana mana mana sino lo más principal imatam cañana kaq rastrojota miki wawqillaykuna panchallaykuna rastrojota miki chakrapi cañana kaq hinaspami a veces riki manaraq wakinninkuqa avanzankuraqchu irallapiraq kachkan kawsay irantinta a veces cañaykariqku riki rastrojo cañasqankupi. Wakinñataq riki ña tukurunkuña irakuyta hasta ira patankunapim chay suwa iramanta kawsayniyki qipikurunanmanta puñunki riki aunque wasiki chimpallam kachkaptinpas wasiki. ladochaykipi kachkaptinpas campamentota ruwana kaq chay llapa rastroq ukupim puñuna kaq chakrapi chaykuna qunqasqaña manaña kanñachu hinaspamiki chaypi punkunpi chay llapa rastroqta kañana kaq chay machayta hinamiki ruwaruna kaq llapa chay nawan llapa chay kawsaypi rastroqwan chay cebadachu trigochu imatacha chay cosechachkanku chaywan riki machaychata hina ruwaruna kaq chay ukunpi puñuna kaq llapa chay awqankunawan tipachikustin riki barbankunawan barban ninchik o awqan ninchik chaykunawan tipachikustin puñuna kaq riki miski quni quni miski miskita y mana chirinapaqñataq chay punkunpina chay rastroqllatataq riki chay tamunkunata kañana kaq riki y kañaykuspañataq imatan rurana kaq chayman hinaykuna kaq calabazata kunanpaqlla calabazakuna kachkanña chay calabazatami o zapallota o zapallito o mayqintapas pero principalmente calabazata riki tuquykuspa miskita tallaykusparaq wakinñataq hinallata hinallata chaymantañam mikunapaqña azucarchata hinaku wakinñataqmi tuquchaykunku nadachata hinaspan chayman huntarachinku chankakata y chaywan miski miskita riki chayakuq y chayta riki kunan punchaw riki mikuna kaq desayununa kaq chay miskita rikaw chaynam riki chay puntataqa rurana kaq mana chay día campesino kasqanraykullachu sino kunan riki ña cosechakunapas avanzasqaña y siempre watan watan kunan hinaqa ña avanzasqaña rikaw y chaymi chay día campesino wawqillaykuna pallaykuna rastrokutan kañana kaq kunan prohibiramunku contaminación contaminación nispanku rikaw ejemplo kay Perú suyupi no cada 24 de junio rikaw chay Inti Raymipis maypi chay Inti Raymi apakurqa Qusqupi rikaw ñuqanchikkunaqa chay Inti Raymita chay Año Nuevo Andino nisqanpi ruwakunku qayninpa paqchinukuna ruwarqaku corazón ñawpa ruwarqaku qasanqay ruwarqaku y chay poco a poco avanzachkan mirachkan puntataqa chaykunaqa manam ruranachu pitaq chay Inti Raymita ruraq yuraq yuyaq yuyaqchu ni pipas Cuscollapim ruwachakuqku siempre uyariq kani desde uchuychaymanta Inti Raymita ñuqapi ruranku Cuscollapim único ruwachakuqku chay Inti Raymita paykuna desde puntamanta mana dejaqkuchu chay rurayninkuta hinalla ruwachakuqku rikaw único paykunalla esta aniversariota hina paykuna ruraqku universitariokuna institutokuna participaqku elenconkunawan en fin sumaqchata Inti Raymita seguramente kunan watapas ruraykurqaku watan watan mejorarqaku riki puntataqa simplellata ruraqku una pequeña celebración imaynam kaypi carnavalpi chay ño carnavalón chaykuna ceremonianumi kaw desde entradamanta puni rikaw yaykuykusqanmanta lunes, martes, miércoles carnaval no miércoles cenizaña ceniza chaypi chay ño carnavalón kaña yaw chayna chay costumbre kaypiqa kaq rikaw chaymi riki apakuq pero chay Inti Raymi nisqantaqa manam riki únicoqa Cuscopi y Punopi y bolivianokuna ruwakuq huk lawkunapi Ecuadorpipas ruwakuchusmi chayman yuyaqkunalla pero kunanqa ña chay Inti Raymi ruray rikurimuchkanña llaqtakunapi ruwachkankuña yuyaymanachkankuña Vinchospipas por ejemplo kay Huamangapi residentes vinchinos rurankuña waka Paqchalawpipas igual rurankuña ñawpas chaqayqa sanqay nichkanchu huk lawkunapipas rurankuña y poco a poco avanzachkan wakiqkunapas munapakuchkankuña ñuqanchikpas ruwakusunchik ñuqanchikpas ruwakusunchik nispaña rurakuchkanku rikaw y chaynapi mirachichkanku riki kay kay Inti Raymita rikaw famoso Inti Raymi Inti Raymi imataq Intipan fiestan nisun ya fiestata masta riqsinchik rikaw fiesta chayqa mistimiki qichwapiqa riki fiesta ninanmi raymi wawqillaykuna pallaykuna quizás wakinnikichik manapas yachachkankichikchu yachaqkunaqa bien pues riqsinkichikña ima ninanmi raymi Inti Raymi ninanqa fiesta al sol Tayta Inti, Tayta Intipa santon rikaw chaytam chay festejaqku riki wawqillaykuna pallaykuna chay inkakunapa tiemponpi puntakunamanta chay festejaqku chay Chay riki yuyaymanay riki aw kay pachakunapi, pero manaña puntakuna hinañachu aw chay. Masqa riki con finalidad de tomar, chay ruwanku a veces wakiqninqa, wakiqninqa bueno, de manera de avanzar turismo, ecoturismo chaykunataña ruwachkanku chay Inti Raymi, por ejemplo, Kulluchakapi Inti Raymitapas rurarqaku, pero nada, mana mana hatuntaraq, sino taksachallata. Más que nada chay Año Nuevo andino nisqanta riki, una pequeña ceremonia representativo chaynallaraq, pero quizás hamuq watakunamanqa chay miranqa, miranqa, miranqa hatun yanqapas riki, pero kunankunapiqa es una pequeña ceremonia representativo chaynallaraq riki, Inti Raymikunapas llaqtanchikkunapi chaynallaraq apakuchkan riki, y campesino chaqay leymiki chaynata nin riki, kunanpaq campesino riki festejan nispa riki, pero mayqintaqa a ver, mayqinta ñuqanchik festejananchik, Inti Raymi o Día del Campesino? Ñuqanchikqa más bien Inti Raymitachusmi festejananchik, pero pero campesino kayninchikqa, pero pikunataq festejan kay Inti Raymi? Manam llaqta runachu riki, aunque llaqta runa Limapipas festejaytañachus munachkaraku, qayna watakuna, porque festejachichkarañachusmi Limapi riki, bueno, en fin. Bueno, chaykunata rimarinchik wawqillaykuna pallaykuna, así que feliz día del campesino punchawnikichik kasqanrayku qamkuna riki chakrata ruruchinkichik, aynalla chayna ruruchisunchik. Llaqta runa chaqay kay pandemiapi qawachiwanchik de que llaqta runa kaptinmi kay hatun llaqtakuna kan, campesino runakuna chakra ruruchiq kaptinmi chay hatun llaqtakuna kan. ¿Por qué? Chay hatun llaqtakuna papata, ima kawsaytapas, verdurakunatapas, frutakunatapas mikun kay llaqta runa pi kaptintaq campesino tarpuptinmiki, hasta chulla paltallatapas, chulla naranjallatapas, chulla limonllatapas, ima ruruychakunapas maymantataq hamun? ¿Acaso chay hatun agroexportadores chaykuna? ¿Acaso ñuqanchikpachu ruruchin? Paykunaqa riki ruruchinku extranjeroman rantikunallankupaqmi, Estados Unidos, Europa, China chayman apanallankupaqmi chaykunaqa ruruchin. Ni puchuntapas quwanchikchu ñuqanchikmanqa. Ñuqanchiktaqa kawsachiwanchik riki totalmente campesino. Ñuqanchikta nichkani porque kay llaqta hatun llaqtataya. Nisunchik Ayacucho, Huanta, Lima, chaynakunata, Arequipa, Cajamarca, Cusco. Y pero llakiytaq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A veces chay chakra ruruchiqkuna minusyachkanña riki, en vez de mirananta minusyachkanña, musukuna, sipaskuna manaña chakra ruruchiyta munankuñachu, qillakunkuña. Chakrakunapas taksayaruntaq riki, punta abuelonchikkunapaq machu machukuna karqa riki, chay haciendamanta chaskisqanku riki, hatun chakrakunata partinakuykurqaku, chay hatun chakrakuna karqa chayta riki churikunaman, willkakunaman quykuriptinqa ya uchuychallaña, retazochallaña, nadachallaña hinatin manaña miskinñachu riki achkanpi rantikunapaq tarpuypas riki, porque rantikunaykipaqqa riki tarpunayki achkatam hatunpim riki, papallatapas hatunpi achkata chaymiki iskay kimsa camionta riki mandanki Limaman chaynapi chay gananki chay negocio riki. O kay Huamangamanpas igual apachimun kunanqa nadachata tarpurunki huk iskay sakuchata, hinaña chunka sakuchatapas cosecharunki chaychata rantichakaramunki eso. Bueno, chayqa riki imallapaqpas kanñaya nisun ya chaynallañamiki. Pero chay nada nada tarpuychawanmi kaw kay Huamangaman hasta atajuchakuna, yuychakuna pipa apamusqanta kaw chayta kay Huamangapi mikunchik riki kaw papa, arveja, chakra runami wawqillaykuna. Kunan kachkan riki chay guerra nisqankunapas Rusia, Ucrania, Israel, Irán chaykuna. Y chaykunawan riki hasta mikuykunapas wicharichkan, pero chakra mikuyninchikqa mana wicharinchu, wawqillaykuna pallaykuna, mana wicharinchu, imam kaqllam riki. Aw, astawanraqmi riki mirachinanchik, astawanmi tarpunanchik, chaynapi suficiente mikuy kananpaq y taqikuykunanchik chakinkunataqa riki taqichaykunanchik aw chaynapi iskay kimsa watallapi sirvikunan, por ejemplo chaki kawsaykuna, sara, arvejas, habas, chaykunaqa unaychatam churawaq riki aw chayñataq urqu lawkunapi igual chuñuta ruwakunku, murayta ruwakunku, chaypas unaychapaqmi riki manam ratullapaqchu riki aw chaytas puntata riki inkakunapa tiemponpi chay chaki kawsaykunata riki taqiqku riki aw chay chullpas nisqankunapi chaymi chay banco aw banco hina kakuq riki chaymansi taqiruqku hinaptinsi riki kayna muchuy hamuq y muchuypi kichaykuspanku chaymanta mikuqku mana mikuy pisiqchu y llumpay mikuy kaq hinaptinñataq chaymanta riki aw urqu lawkunapi riki ruwaruqku chuñuta chay chuñuta riki aw guardaruqku chay chuñutaqa guardakuwaqmiki hasta chunka watapas riki aw igual chakichakunata aw kay uray lawkunami igual papachata yanurunki chakirachinki está pues aw mana papallachu ullukuchapas papachapas aw ima kawsaychakunatapas chakichiwaqmiki kunanqa chaytapas qillakunchikña chakichinkupas fuerra fuerraña mercadollapaqña mercallapaqña chinchaman apachinapaq chinchapiqa yachakurunkutaq mañay chay papa chaki rantiq cuistanmi hachatapas ruwamunku mejor enteromanta enteromantaña rallarunku imaynataña chay ruwarunku rallarunku mayllarunku mejor que papa secas lluqsin. Ay, tukuymi, tukuymi, pero igual, pues, anque chakinmanta, anque frescuchamanta ruwasqapas igual, pues, mikuy riki, pero pipa tarpusqanmantata, campesino tarpusqan riki, campesinopa tarpusqan. Entonces, ama chay ni guerrakuna, ni pandemia, nada, chaytapas kasusunchu, nosotros somos autosostenibles, chaymi wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchik kanchik. Más bien chakrakuna samachkan chaykunapi riki tarpusunchik riki maymi chay dueñonkuna chay dueñonkuna mana munaspaqa riki ya llaqtaman uykuychik llaqtapi tarpuychik mana llaqta munaptinqa ya allpuykunqa riki runankunawan chay tarpuna riki somos autosostenibles. Tiempokuna hamunqa sachakuy tiempokuna hamuchkan nichkanku chaykunapi hasta qullqikunapas pisinqa nichkanku. Ñuqanchikpaqqa pisichunpas amapas qullqiqa ñuqanchikqa chay mistirimaymi ninchik riki trueque nispa riki chay tupunakuykuspa apachinakunki. Puntataq chaynami kaq kachiwan muyumuqku alto urqumanta aychawan aychata riki qipimuqku chay aychawan cambiakuqku sarata chayta riki altoman apaqku mikunankupaq. Y uray lawpiñataq kay cosechapi riki aycha sapata riki mikuqku chay llama aychata rantikuykuqku riki achkanpi tupunpi riki mana qullqiwanchu no todo trueque tupusqallamiki. Ya huk arroba aycha hayka tupu sarapaqtaq yachasqañam kaq riki kaynachapaq waknallata todo calculado ya pues calculado. Kunankunaq chaykunapas pisichkanñaya pero sichum sasachakuykuna kaqlla hamunqa hinaptinqa chaykunata chiki yuyaymanarispanchik kawsakusunchik, vamos a seguir siendo autosostenibles. Incluso científicokunapas chay yachaysapakunapas nichkanku Perutaqa manachusmi atirusunchu venciyta chay control nisqanta llaqta runata isqa rika hatun llaqtata limeñokunata isqa controlarunki rika porque limeñokunaqa riki qullqillapaq mercadollamanta tiendallamanta mikuchkanku claro campesino produchisqanta rurukunata wakman apachkanku chayta limeñokunaqa paykunataq controlaruq hasta chay marca bestia ninku chayllawanñam rantinki chayllawan mikunki ninku hasta chaywanpas limeñotaqa o kay huamanguinotapas controlaruwaqya marcarunki hinaspaqa chayllawanña rantinki chayllawanña mikunkipas pachakunkipas pero llaqta runataqa nada pues llaqta runaqa riki chay chaypi pakan pakan mana runap yaykunankunapi disimulalla tarpuchakurunki cosecharunki allpa ukuman pampaykunki chaymanta mikukunki riki mana pisiyta. Así que señor campesinos ñuqanchikkunapi qamkunapim kachkan kallpa y mana riki paykuna nichkanku paykuna nichkanku campesinokunataqa mana mana chusmi atirusunchu chay someteruyta nichkanku ya misti España riki no vamos a poder someter a los campesinos porque ellos producen sus productos nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna manas atiwasunchu ñuqanchiktaqa hasta markawaspanchikpas paykuna munasqan rurananchikta. Únicoqa riki manañachik kay hatun llaqtaman atimusunñachu hamuyta, hatun llaqtapa mikuynintachik manaña atimusunñachu mikuyta, chayllañachik. Chayllapiñachik vengaruwasun, pero imataq pisin llaqta runapaq? Imapas kan. Yunkata pasanki, yunkap kachkan frutakuna, yunkamanta apamunki kay kay Andes lawpi kachkan tukuy rikchaq, vallekuna kachkan chaypi tukuy rikchaq mikuykuna. Kay alto urqukunapi igual aychakuna tukuy rikchaq mikuykuna kachkanta, aycha chuñu, variedad pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, campesino runaqa ama manchakunuchka kay pandemiapi, chaqay pandemiapi hasta Limapi kaq ayllunchikkunapas hampurakumiki manaña wakpi mikuyninku kaptin, chay pandemiapi wichqanakuruptinku acaso mikuyninku karachu, yarqaymanta hakaykacharurqaku, hinaptin manachu llaqtakunapi huñuspa, incluso ñuqa karqani promotor riki, chay ya huñuykusunchik ya llapa kawsayta nispa riki, alcaldeta rayakuykus, alcalde apachimurqa riki, y igual sunan sunan naykurqankichik, huñuykurqankichik hinaspa aparqankichikta igual Limaman camionada camionada ayuda riki, ayllukunapaqraq, aypunapaqraq, regalopaqraq, en fin. Entonces, mana ñuqanchikqa ni chay mistikunapa chay pandemias, pandemias, ima ninkun chaymanta chay control mundial, chaykunata chay mana manchananchikchu, más bienmi hinalla acostumbrananchik chakrapi riki ruruchiyta hinaspa chay punta ruruykunatapas rurananchik wawqichallaykuna panichallaykuna. Ima ninkichikta, ima ninkichik? Chay kusikunanchik wawqillaykuna, a veces llakichiwanchik willakuykuna, guerras qallarimuchkanña, chay marcas hamukuchkan, pandemias hamukuchkan, pestes hamukuchkan, mana chay huknin pestepas mana yachaqta lliw ihurachiwanchik, más bien ihurachiwanchik pensamientowan riki, ñuqamanta qallaykuspa. Somos conscientes lliwpa riki, chayaramunña chay qanra virus nispa nirqanchik, pero yachaqkunaqa hasta hasta kañakurqanchik riki eucaliptokunata ana chay virus yaykumunanpaq sawmakusunchik. Chay qhariyarqanchik chay viruskunataqa chayamurqachu. Wakinninchikqa claro contagiachikurqanchik, wakinninchikqa ni riqsirqanchikpaschu imayqa kurqapas chay virus igual. Chakra runaqa hasta chay qurachakunawan preparasqachakunata tota clase preparados. Chay tomaqkunaqa mana vencichikurqachu. Así que, señores campesinos, ñuqanchikpi kachkan kallpa, manam ni chay globalización, chay marcas, chaykunapas campesinotaqa atiwasunchu venciwayninchikta. Manapunim, campesinoqa allin kallpayuqmi. Campesinoqa wawqillaykuna pallaykuna, si bien es cierto puntamanta explotasqa riki karqanchik abuelonchikkunata riki chay Españakuna chayaramuspa riki rakinakuruspanku tarpuchikurqaku gratis mikuyllapaq mana pagaspakuna servipakunaykim qamqa kaypi yachasqaykirayku nispakuna chaymanta Velasco allpata entregachaykuwan chaypi ruruchispaña y kunankamapas hinalla ruruchiy kachkanraq asllanpi achkanpipas chay achkanpi riki chay agroexportación asllanpiñataq chay pan llevar nisqan riki desde kay campesino hamun desde precolombina, desde punta abuelokuna manas inkakuna kachkaptin chay rikurichirqa rikuramuq kay alto lawpi urqukuna chay urqu papachakuna purun papachakuna chayta riki tarpuyta qallaykuspanku huk yacharuq huk tarpuyta kay tarpuna kasqa ñuqapas wakpi rikuchkarqani wapapata tarpururqa chay papa tarpuy qallakuykurqa chaymiki 3000 variedades papas ultimokunapanqa riki chay papas ima ninkum chay mezclasqakunaña riki por ejemplo waylus papachatawan runtus papachata chapurunku peruanito lluqsirun riki, en fin chayna tukuy papakuna riki pero natural papachaqa chay runtus papachami, runtus papachaqa runtu hinacharaqmi asnachayninpas wawqillaykuna pallaykuna imam runtu kaqchallam asnachanpas icha manachu llullakuchkanichu igual chay waylu papachapas machkay machkay imañas papaqa manañam chay chiqap waylu papachaqa mana mikuy atinan porque machka hinam simiykipi riki lliw chakirun. Amiens wakiqkunaqa tumpa yakuniqchakunaqa Asilla nuyuchakuykus yaykuchakuykus ukuykiman. Entonces puntakunamanta abuelonchikkuna tarpurqa riki papatapas, allap kawsaykunata tukuyta chay domesticación nisqanta ruwarqaku riki época colonial. Yachasqanchik hina chay coloniapi abuelonchikkunata riki lliw rakinakuruspanku llamkachikurqaku, aunque época republicana nisqan hasta antes de tayta este kay Velasco, tayta Velasco Alvarado manaraq pay allpanchikta kutichiwachkaptinchik chaykama karqa riki sirvipakuy, pero kunanqa riki ñuqallanchikpiñam vendichkan riki wawqillaykuna pallaykuna, señores campesinos. Kay reforma agraria nisqanmantam chay campesino riki día del campesino, puntataq día del indio nis sutichawaq kanchik, indiochu ñuqanchik kanchik, indioqa riki India llaqtayuqkunam, ya y kunanqa riki es clave sector de la economía, campesino es clave. Campesino runa tarpuptinmi llaqta runa mikun, chaynata nichkanchik, campesino tarpuptinmi llaqta runa mikun. Campesino tarpuptinmi kan chay seguridad alimentaria, mientras chay hatun empresariokunaqa mana paykunaqa fabricata ma fabricata ruwasunchik, chaypi ruruchisunchik aychata, fabricallapiña aychapas yaqa tanta ruwachkaq hinaña. Aycha artificial chayta willarqaykichikñam pasaq programakunapi. Fabricallapiña tukuy rikchaq mikuykunapas hasta chay miel, miel de abeja chayqa riki, aunque si bien cierto mana campesinochu ruruchin, pero campesinopa uywasqanmiki, uywan campesinotaqmiki. Pero huk lawkunapiqa chay mieltapas ruwamuchkanku huk miskiqkunamantaña, o sea, huk miskikunamanta, mana miskiqmanta, sino miskikunamantaña, y ya, miel nispa rantikuchkanku, saborizaykuspanku azucarta nuyurachinku, as mielta asnachananpaq churaykunku, ya hasta ya miel. Mana wawqillaykuna mana chaylla, sino llaqta runa producinchik alimentota riki, y chayñataq llaqta runataq kay costumbrekuna kay Inti Raymi nispas o Año Nuevo Andino otaq riki carnaval, Semana Santa, en fin, tukuy rikchaq raymikuna kachkan riki llaqtanchikpi costumbres, usanzas, wasi qispi, papa allay, papa hallmay, tukuy raymikunalla karqa, aunque kunankunaqa mana chaykunaqa kachkanñachu, pero igual son costumbres, son parte de la cultura, pues wawqillaykuna pallaykuna, parte de la cultura. Y chayñataq riki faltawachkanchik, faltawachkanchik quizás tecnificación, faltawachkanchik quizás kay economía moderna nisqanman chay inclusión económica nisqan, quizás faltawachkanchik riki wakiqkunapaq, si bien cierto yachanchik ruruchiyta, pero chakranchik pisi pisilla y pisi pisilla kasqanrayku faltachkan riki chay allpa, chaypa sutin acceso a la tierra, chaykuna faltawachkanchik riki, kachkanraqma pisiqkuna riki, principalmente tecnificación chay faltawachkanchik. Inkanchikkunaqa chay tecnificaciontapas ruwaqkumi, ichaqa chay andenerías, andenerías chay parquna kaq, ruruchina kaq tukuy timpu, mana ni mikuypas pisiqchu chaypiqa. Kunan ñuqanchikñataqmi chakranchikkunapi imaynatapas chay chakrallapi parallawan ancha para kaptin rurun, mana para kaptinqa mana, a veces runtu parapas takarapuwanchik, en fin, sasachakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa valorakunanchik qamkuna, amigos campesinos, campesinas, tayta mamakuna, valorakunaykichik chakruchiq kasqaykichikta, ama pisichinakuychikchu, ama pisi, amataq pipas pisichiwasunchiktaqchu riki, a veces qamqa chakrarun kanki, qamqa mana nispa, a veces kay profesionalkuna usuchikuwanchik, en fin, dejananchik paykunata, inaya riki chay ideankuwan, idea occidentalista ninku riki, chaykunawan kachunku. Ñuqanchikkunaqa masta mira qichwanchiktapas apasunchik, ama manchakuspa, ama millaspa qichwanchiktapas yachachisunchik warmakunaman, warmakunapas mistirimaqllañataqma. Wawqichallaykuna panchallaykuna kaymanta rimarinchik una unayta, manam rimanaychu karqa, saludayllam saludamunay karqa, pero no sé imach hapiruwanpas hinaspa rimayta qallakuykuni riki, manam kaymantaqa rimanaychu karqa, solamente un saludo por su día, como chay Año Nuevo Andinopipas solamente un saludito, chaynallatam ñuqa pensarqani, ya un saluday, saluchaykusaq nispa riki, pero qallakuyku hinaspa chay inspiración karuptinmi chay rimakurullanchik riki. Así que saluditos para todos los amigos, principalmente a Kulluchaca, paykunawan programata ruranchik riki, sapa semana lluqsimuchkan programa. Y chay programanchik riki paykunapa, pero mana paykunallapas sino lliwchapaq riki, Qhapaq Ruru programanchik nisqan. Y chaynataq kay programa rimariyninchik siempre quichua rimaqkunapa rimayninpi, qichwachanchikpi llaqta runapaq, campesino runapaq misti programakunaqa kakuchkanmi. Riki, fácilmente ñuqa mistipi ruwaykuyman programata, riki, mistikunapaq, incluso oyenteykunapas kakunman, uf, pachakninpi, riki. Pero no, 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 manam chaytachu munanchik, sino chakra runatam hatunchayta munanchik, chaymi qichwachapi programanchikpas desde qallariyninmantapacha hasta sutichanpas, riki, rimariyninchik. Así que saluditos para los amigos de Kulchaca nichkarqani, para los amigos de Vinchos, para los amigos de Socos, a kay Sigelambras, a Tambillo, a Cocro, kay Huamanga muyuriqkuna, kachkanraqmi comunidades campesinas, riki, Huascaura, en fin, Mollepata, kachkan riki, kay Tambillo lawkunapipas, kay señal FM, Radio Agricultura chayasqankama. Kunantaq rimananchik karqa, bueno, qunqaykullasqanchik, bueno, kunan rimaykusunchik, pero saludaram kachkanchik, saludos para a los amigos de Vinchos, Vinchos uyarichkankichik kay señal abierta, FM nisqanta, riki, quizás puntataqa huk wayra wasi lluqsimurqanchik, kunanqa riki kay sutinpas agricultura, riki, radionchikpas y todo qichwachapiña, qichwachapikamaña, riki. Así que saluditos también para nuestro amigo Denis. Gracias por enlazar kay rimariyninchikta riki, qampa radioykitakama, en fin, llapaykichikpaq. Bien, entonces, chaynataq riki kaypi, no sé, qayaykunachu kanqa, ñuqallañachu imachaykusaq, imaynataq kakullanqa, a ver, qawachaykusunchik, manataq chay, manataq chay kuyakuy chayki nisunya riki, a ver qué va a pasar. Sí, creo que vamos a hacer un llamadito. Wawqillaykuna, pallaykuna, kunantaq riki rimarisunchik con su prefecto de Vinchos, riki, su prefecto de Vinchos, a don Crosby, Crosby paymi riki kunanqa su prefecto. A ver, qayachaykusunchik, qayachaykusunchik, qayakamuchkarqañam, pero igual mana riki uyarikurqanchikchu, a ver si podemos, a ver. Aquí ya tenemos, ya, ¿no? Kaypi ña señalpiña kachkanchik, aunque horapas apurallaman pawarusqa riki. Bien, buenas noches, wawqillay Crosby, su prefecto del distrito Vinchos. Justo llumpayta pasaruni horata porque campesino wawqi paninchikkunata riki saludaykuchkarqani. Emocionakuruspa llumpayta rimarullani. Riki, qampa saludakuykuya campesino wawqi paninchikkunata. Wawqi Crosby, buenas noches. Buenas noches, hermano Tarcisio. Buenas noches a todos los que nos siguen por este tu hermoso programa. Que Dios bendiga a todos los que te siguen, te escuchan y a tu trabajo también, hermano Tarcisio. Sí, pues, Dios mediante, en esta noche, en este día hermoso, pues nuestro Señor a alguien ha iluminado para que decreten como un día del campesino, un día de nuestros abuelos, de nuestros ancestros, de nuestros padres, de nuestros familiares, un día del hombre que trabaja en el campo y que gracias a ellos también somos nosotros algunos que nos denominamos profesionales o personas preparadas o leídas o como quieran llamarnos, pues nuestro agradecimiento y felicitaciones pues a todos los papás, mamás, agricultores que cada día están en el campo, ¿no? Con ese sueño de sacar adelante a sus familias, esforzándose día y noche. Un abrazo fraterno a cada uno de ellos. Papanchik aswan más fuerzata yachayta riki huchun hermano Tarcisio kay llaqta masinchikkunata kay ayllunchikkunata ari campopi kasankurayku paykunata agricultor nispa ninchik kaw, pero papanchik hayllaqa pay hayllaqa lliwpas iguallaya kanchik, solo que tal vez mana chiki kayna llaqta llaqtapa herramientanwan kay allpanchikpa herramientankunawan llamkayllaychichu, pero paykunapaq sumaq punchaw kachun, hermano Tarcisio, más bien gracias por esta oportunidad. Ah, bien, hermano Crosby, qampaqpas feliz día, papituykikuna, familiakuna kachkan riki chakra ruruchiq, paykuna ruruchinku, hinaptinmi llaqta mikun riki aw, kayninpa pandemiapi chaqaya suma sumaqta espejota hina qhawaykachiwanchik riki aw. Chakra runa tarpuptinmi llaqta runa mikun, chaymiki kunan kay mana chakra runa tarpuptinqa mana llaqta mikunmanchu riki aw, yarqaymanta lliw wañukuswanchik. Si bien cierto, extranjerokunapi nimuchkanku riki, kay noticiakunapi nimuchkanku kanqam pisi mikuy, kanqam este kay guerrakuna kasqanrayku sasachakuy nispa, pero chu campesinonchikkuna kan hinaptinqa mana ñuqanchikqa ni chaytapas sintinchikchu aw, llaqta runapiqa quizá huklawkunapiqa chay fabricallamanta mikukunku riki aw, chay todo bolsachakunallapiña kachkan wayqasqachaña paykuna quizá chayta sintinkuraqpas ni yachanchikpaschu riki aw, pero ñuqanchikqa saksasqa mikusqa kakuchkanchik riki gracias a nuestros hermanos campesinos. Así es, hermano Tarcisio. Sí, pues gracias a Dios, gracias a ellos. Ari kay allpanchikkunata paykuna riki siempre ruruchichkan tukuy clase kay mikuykunata riki tarpuspanku, ¿no? Siempre nuestro agradecimiento, cierto, paykuna mana kaptin imaynaya kachwan tukuy ima sasachakuykuna kaptinpas siempre man ñuqanchik riki kay llaqtanchikman kutimuchkanchik kay trabajonkumanta riki ñuqanchik servikuykunanchikpaq. Tayta Dios ya masta paykunamanpas riki fuerzata huchun, aunque imaynaya kasun hermano Tarcisio, siempre ñuqaqa reflexionman apachkani papanchik chaynampata ñuqata tal vez unanchawara imaya kanja hermano Tarcisio kay qipaman, no, tal vez o ñawpaqman nichwan, porque llaqtanchikpim jovenkuna chinkachkan, llaqtanchikmantam joven sipaskuna ciudadllaman atipakuchkanchik y manañam kay allpa ruruchiqninchik llaqta masinchikkuna ñawpaqta hinañachu ancha kanku, sino aswanqa pisillaña, nadallaña kachkanku, pero sin embargo siempre ariki kayna tarpusqankuwan riki paykunarayku kawsachkanchik, hermano Tarcisio. Sí, pues yachanchik que economía riki chakrapiqa mana llumpaytachu puririn, jovenkuna mozo sipaskuna qanman ñuqamanta qallaykuspa este profesionman riki yaykukullanchik kay educacionman hina y chayman hinataq trabajotapas maskaykunchik, manaña riki chakra ruruchiytaqa atinchikñachu, qillakurunchikña o mana tiempo kanchu parteqa riki aw, pero incluso chay hatun qullqisapakuna paykuna chakrakunata rantichkanku porque chaypim kachkan vida, chaypim kachkan kawsay. Incluso chay hatun hatun chay multimillonario Bill Gates chay pandemia apamuwaqninchik paypa Estados Unidospi machullay machu allpakunata rantikuykun y chayta alquilakuchkan y chaypi ruruchichkan riki tukuy rikchaq mikuyta, manaña ri fábrica, tienda chaykunata yanñachu porque paykuna yachanku de que chakra kaptinmi llaqta mikun. Chakra ruruchiqnin kaptinmi suficiente mikuy kan. Entonces chaykunapi reflexionananchik hinaspanchik riki quizás llaqtamanta riki kay sasachakuy tiempokunapi kutispa chakra ruruchiyman riki yaykunanchik wawqichallay Crosby. Exacto. Ima allinmi hermano Tarcisio chay rimariniki cierto, chaynaspaya cierto kayna qipa hamuqkunatapas siempre orientasun porque ari pues kay tiempokuna diferente y seguramente mas ñawpaqman chayna riki no, imapas subimunqa, no, presionkunapas, porque parece mentira kay terrenomanta rimaptinchik, allpamanta rimaptinchik, maypipas chayqa parece mentira cuesta con caro, caro, hermano Tarcisio, hasta ciudadkunapipas yachasqanchik hina qaqakuna, una vez pendientekuna nichwan, chaykunapas preciosapa, manañam ciudadpiqa terrenotapas haypanapaq hinañachu qawanchik, pero sin embargo llaqtanchikkunapiqa por ahora todavía está barato, ¿no? Entonces chayta cierto kayna jovenkunapas tantearispa siempre chaykunatapas qawarinmanku riki. Sí, pues wawqichallay, kay tukupananchikpaq, este, kay Europapi yachasqanchik hina guerrakuna riki kay lawpi wak law mismirimuchkan, tanto Ucrania chay ancha riqsisqa kuna Israel Irán, aunque ñam tukurunña nichkanku, pero en fin, chay sasachakuykunas riki paykunata llumpayta waykaykuchkan, hinaptinsi chay va a haber una migración nichkanku, kay Latinoamérica nisqanmansi wak Europamanta maqtachata migramunqaku, o sea, ripukamunqaku, y paykunaña allpanchikwan dueñoyta qallakuykunqa, y ñuqanchikkunañataq dueño kachkaspapas riki kitachikusunchik, quizás qullqirayku riki rantikurusunpas o comunidadkunapa rantikurunqapas, en fin, chaykuna pasakunqa riki. Imaynata chaymanta opinaykuwaq? Arí, hermano Tarcisio, es cierto, nisqaykipi hinam. Arí, Bibliapi kayna runa rimayninpipas anunciasqa hinam. Hasta historiapas willawanchik kay Estados Unidos kuna riki entero mundota manejayta munan. Pero yachanchiktaqmi wak Estados Unidospipas manam chiqap chiqap chay estadounidense kunachuqa en sí yachankupas, sino huk lawmanta riqkuna. No, huk librota ñuqa leerani hinaptin chaypi nin manam kikin estadounidense riki manas una vez jala mistichu kasqa, no, o sea, ruyaq ruyaqchachu kunan hina, sino que aswanqa kaq riki tumpa yaqa ñuqanchik hina, no, yaqa ima nichwantaq quechuapi ima nichwan kayna, tal vez mana ya sumaq sumaq chuya chuya gringochu, sino aklla aire, qhillu niq aire, algo así, ¿no? Entonces, mestizo aire, nichwanpas tal vez kayna allin rimaypi. Entonces, mana yachakunchikchu kay mundopi ñuqanchik kay llaqtanchikta ninchik llaqtanchik nispa, pero mana yachakunchik tal vez qipa punchaw chayna huk lawmanta hamunuspaqa dominaruwasunpas, ¿no? Antes chiki ñuqanchik kaypi kay educacionwan una vez kay llaqta total individualista rikurirunchik, manañam ancha llakipayanakuy kanchu, mas chiqninakuyllaña qawanakunchik hukninchik huk errorninchikta, ima ruway munasapas kunan vidaqa qullqillaña, o sea, qullqiyuqllaña imatapas ruwachun, imamanpas yaykuchun, y si manachu qullqiyuq kanki hinaptinqa manañas kanmanchu oportunidad. Chay lamentablemente kan kay mundopi, pero a veces allilla tantiyakusaq kay Perú nacionninchikpipas ñuqanchiktapas kay hatun hatun empresakuna dominawanchik, chiqapchata dominawanchik, hinaptin ari mana ñuqanchikta kayna huklawpina qarquruwayninchikchiki, ¿no? Pero paykunaqa munaspaqa si, por ejemplo, kay Vinchus urqupi tarirunqa minata hinaspa una vez puro mina kakunman, hinaptinqa con todo su poder viene lliw ima runankunawan qarquruwachwanña, pero lástima mana chaynachu, pero kayna guerrakuna kachkan chaykunawanqa Dios no quiera, ¿no? Pero may guerra kasqanpi tukuy llakiya y kayna llakikuna kan hinaptinqa riki siempre runa escapakunchik huk lawkunaman más tranquilo kasqanman. Imaynam chay tiempo Sendero, chay violencia política kara kaypi hinaptin chakrakunapi riki wañuchiyta qallaykachiraku hinaptin tenientes, gobernadores, autoridadkunata maskaykuraku hina kayna llaqta runa a veces venganzapi hinaña tukuypi hinaptin runakunaqa riki escapakuyta qallaykuraku ciudadman, chaymanta riki chakra dejay kara y chaynakuna pasakunman hermano Tarcisio, Dios quiera que no, pero siempre riki kayna preocupado, siempre tantearispa kananchik riki kay yachasqanchikmanta kay tiempokuna. Ah, sí pues, wawqi Crosby, minamanta qhawaspaqa quizás huk punchaw parlariswanchik de la minería Niñobamba, Niñobamba ya está apareciendo en Vinchos, hatu hatun empresa minera canadiense chaypi qallakuykunqa hurquyta chay hachachanqa Vinchos mayunchikta y quizás huk punchawpaq parlariswanchik ora riki venceruwasunchik. Más bien kachkan riki invitación wawqi Crosby kaypi chayachimuwasqanki riki caravana de energía Vinchosman chayanqa nispa kay jueves 26 de junio a partir de 9:30 de la mañana a 1 de la tarde. Ima ninantaq chay wawqi ima chay caravana de energía Vinchospaq pitaq kayta hayachichkan y pikunapaqtaq wawqi Crosby? Hermano Tarcisio, ari tal vez wakiq llaqta masinchikkuna qam kay radionta chayachkanki kayna karu llaqtakunaman, uchuy wasichakunaman, tukuy mana tal vez no uyariqkunamanpas, ari kay ñuqam servikuchkani llaqcha anchita como su prefecto, entonces autoridad kachkani y chayraykum ari ñuqaman kay institucionkuna siempre informacionta qumuwan. Entonces kunan punchawmi hayaykamara ñaqa tardellamanña kay electrocentro nisqanmanta, hinaptin sumaq resumiyta hinallaña nisqaykichik. Ari tukuytam qillqaramunmankupas aw, pero en conclusión paykunam ruwanqa huk feriata hina, hinaspam runakunata invitachkan hamunankupaq hinaspa anotakunankupaq chay potencial FICE nisqaman, chay riki a veces nadallata luzta gastanchik hinaptin riki chay menos gastasaykirayku gas gasta riki menos preciopi rantikusunki aw. Entonces chayta hawanqaku y chaynallataqsi paykuna riki anotanqaku pikunas kay nuevo instalacionta kay caja luzta riki paykuna munanmanku pikunas y maykunapi. Entonces chaykunatas paykuna kay juevesta riki ruwanqaku hermano Tarcisio. Chaytam ari hayachikamuri hinaspa chayta willari como autoridad qampas señor Crosby nimuwaptin de inmediato ari kayna qanman hina kayna willakuqkunaman willakuchkani hermano Tarcisio. Ah, bien, entonces pikunataq asuykunan chayman lliwchachu, mana luzniyuqkunachu, imaynataq chay? Pipas kayna tapukuy munaq, lliw pipas kayna chay nadalla tal vez visita munankupas chay gasta menos preciowan rantiqkuni, tal vez menos chaytapas gastanku chay tapukuykuy yachakuykuy munaq hamunman. Y chayna pipas tal vez kayna mozokuna rakikurunña mamanmanta o ima situación pasakun hinaptin partinakurunku wasinta aparte ruwarun wasichata hinaptin independiente luzninta churakuyta munan paykunapas hamunman tapukuykuq imaynam procedimiento kanqa chay riki aparte instalacionniyuq kaqniyuyta kaqniyuqta munaspan, ¿no? Ah, entonces lliw chayriki munaqkuna asukuykunanku, quizás musuq lotikuna kachkan o quizás chakrapi riki huk lawchapiña wasichayta munachkanki, huk lawllapi karqanki, en fin, paykunapaq riki kachkan kay hatun campaña nisqan riki aw. Entonces kikin electrocentro hamunqa seguramente plaza principalpi kay apakunqa riki aw, o maypita apakunqa. Exacto, exacto, en la plaza principal de Vinchos. A partir de las 9:30 de la mañana hasta la 1, o sea, hasta chawpi punchawkama. Entonces, chayman riki lliw asuykunanchik, chay punchawlla riki, mana huk punchawqa kanqachu. Ay, chaypitaq requisitokunatapas quykuwasunchik musuq instalacionpaq, quizás achka kaptinqa, achka kaptinqa, oh, kachkan requisito riki, oh, no sé, hayka cantidad nincha kanpas, hasta gratispas instalanku riki, oh. Mientras sapallaykipaqqa, como cualquier instalación independiente, cuestakullantaq riki, oh. Entonces, chaykunata tapuchakuykuna kanqa chay punchaw riki wawqi Crosby. Entonces, kikin electrollachik hamunqa o también involucrasqachu kachkan institucionkunapas, quizás su persona o el municipio, o no sé, a ver, yapachaykamaq chaytawan. Arí, hermano Tarcisio, de todas maneras ñuqa chaypi kasaq hinaspaymi kayna hamuqkunaman kayna runa siminchikpipas entendichisaq y kayna informacionta mañakus ñuqapas explicasaq y hamuykuqtaqa, no, chaypaqmi ari kaypi ñuqapas tarikuni y chaypiñachiki hamuqkunawan ari ñuqapas no tiyaykuspayku parlaykusaq imayna ruwanankunata y sumaqta electrocentrotapas tapuykuspayku. Ahora, hermano Tarcisio, hukchapas kachkanmi, chaynallataqmi ñuqa yanapakusaq kaynapi, kay registro único de víctima nisqanpim kay municipalidad distritalman chayaramun huk relación, achka runakunam kachkan kay víctima de violencia nisqanmanta, no seleccionasqa hina, hinaptinmi paykunapas asuykamuchunku chay punchaw paqarinmanta kaspapas, aunque sea, y que mejor puedes aprovechaykunanchikpaq y chaypi ñuqa como autoridad niykusaq chay responsablekunatapas huk mesata hawapi plazapi churaykuspan chaypi runaman willachunku, no, pikunas llusqiramun chay víctima de violencia nisqanmantapas chaykunapas kachkanmi, chayna chay, no, parlapaykuspariki ñuqapas paykunata niykusaq kayna llaqta masinchikta informaykunankupaq. Ah, bien, allinmi chayqa chay víctima de la violencia política, chay año 80 al 2000. Exacto. Ari, ari, total. Ya, entonces, paykuna riki asuykamunanku cualquier momento rika, pero chay jueves tapas kachkanqataq carpa especial chaypi riki kay electrokunawan kuska atendiykunanpaq. Chayna Ari. Ya, perfecto. Ari, entonces, allinqa riki, pero si manachu chay punchaw tiempuyki kanqa, entonces cualquier momento hay oficina de víctima en distrito Vinchos, y también kay Huamangapipas kachkan riki oficina de víctimas, chaymanpas asuykamumanku y o a su persona, pues, no, qanmanpas asuykamusunki, no, chaynapi riki paykuna chay listanman kasqanman hina riki imapas kachkanpas chay tapuchakunanku riki, porque a veces kanmiki chay resarción económica, resarción en educación principalmente, chay iskayninmi kachkan riki, aunque wakiq chay salud chayqa riki chay siswan lliw chapurunku, chay vivienda nisqanqa kanchu, ni huk iskay, ni pipas kanchu Huamangapiqa, no hay ningún proyecto habitacional pues en tema reparación para las víctimas, ¿no? Entonces, pero sí en tema lo que es reparaciones individuales, lo que es económico y lo que es colectivo, y colectivos tukuruchkanña, faltachkanraq chay llaqtakuna, pero riki kachkanku musuq riki inscripcionkuna, y chaykuna tal vez escribikunmanku y quizás escribikuqkunapa riki lista chayaramunña, chayta riki tapuchakunanku riki wawqi Crosby. Ari, papa, ari, chaypim tapukunanku, ciernesaykipi hinapas manapas atimunqakuchu, pero ñuqa kaypi kachkani, kay plaza principal hanachallanpim iskay escudo kachkan, chayllapim ñuqa tarikuni, pipas hamuqqa, no, señor Crosby, maypitaq kakullan niykunkichik chay mikuq rantikuqkunatapas, hinaptin paykunaqa kaychallapi nispam willaykusunkichik, chaynapi riki hamuspaqa maskaykamunkichik riki kayna ñuqapas yanapakuykunapaq, hermano Tarcisio. Ah, bien, wawqi Crosby, algo más tukunanchikpaq, horanchikmi riki FMnchik wañukaramunqaña, aunque kay señal riki kunanqa yaykuchkan a nivel Vinchos, a nivel de Ceje Lambras, todo lo que es Huamanga alrededores, así que residentekunapas paykunaman willana kay programata uyarinankupaq, sea por FM, sea por internet, por cualquier plataforma. Entonces ya tenemos para los residentes también señal abierta aquí en Ayacucho, wawqi Crosby. Muchísimas gracias, hermano Tarcisio, primeramente por el espacio, por informarme y agradecer siempre a todos los que te acompañan por este medio, a todos los residentes, a los diferentes distritos. Ah, bien, wawqinchikpachusmi tukurun nan señalninchu, saldonchu imara tukurun y apagakurun riki na riki llamada. Mil disculpas, wawqikuna panikuna, entonces ahí está la campaña, kachkan riki, campaña kay Vinchospi riki, kay jueves punchawta. y chayñataq riki kay registromantapas riki chay qillqakuqkuna tapuchakunaykichik riki Bien, wawqichallay panichallay kaypi riki kachkan huk rimari riki llaqta masinchik riki llaqta masinchik wawqichallay panichallay wak Arequipa Carabelí nisqanpi wañukullan. Payta riki carro sarurun chay Chakan Titán nisqanpi riki chay Chaka Titán nisqanpi y saruspansi riki ayqikun chay carro ari chay pasakusqa kay domingo punchawtaraq y paysi riki wañusqa kachkan riki y ña huqarikamunkuña claro kay kilómetro 617.5 carretera Panamericana Sur nisqanpi chay Chaka Titán nisqanpi kay distrito Chala nisqanpi sarurullasqa riki y seguramente kachkan ayllukuna apakamuytapas munachkankichik. Paymi riki kasqa Ángel Yaranga Gamboa, natural de Ayacucho. Paysi trabajan riki empresa minerapi riki, mineriakuna kachkan wak Arequipapi yachasqanchikna, chayman llamkapakuq rirqa. Paypa kachkan riki churichanpas nin riki, y qunqayllata wañukun y chay warmata riki dejarullan. Warmichanñataqsi Tingo María riki, Tingo María wak yunka lawraq riki, central law. Y chay riki wawqillaykuna pallaykuna kay llakiykunapas kachkan riki kay llaqtanchikkunapi ari siempre kay accidente de tránsito mana pisi riki, wawqillaykuna pallaykuna. Paqarin huk informe completo kay mama Benavidesmanta rimasunchik. Kay mama Benavides atipakuchkan, ojalá mana imapas karullanmanchu. Kunan punchawpaq riki kutiykunan karqa y protestakuna kachkan. Paqarinpaqmi riki kay Junta Nacional niykuchkan imaynatapas chay punta actual fiscal paytam riki watuchasunchik, hinaspa uchku wasiman apaykusunchik kay fiscalninchikta churananchik. Entonces chaymanta informe completo kachkanqa riki wawqichallay panichallay paqarin. Chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta 9:03, aunque siempre tukunchik riki 9:10 chaynakunata, pero igual ña tukupayninmanña chaykullanchik porque wawqinchik Crosby riki apiakurun ratuchallaman riki, seguramente señal riki ripuchakunman karqa waklawpi, siempre cualquier impasemi kan chayna. Bien, wawqichallay panichallay, kuna eso riki, a ver, algún saludito, alguna cosita. A ver, vamos a revisar WhatsApp, vamos a revisar señal abierta, no hay nada, no hay nada, solamente un me gusta nada más. Bien, entonces con eso tukupayninman chaykullanchik. Saluditos para Héctor Medina González. Paypas chay programanchik uyarinanpaq chayraq qillqakamuchkan. Bien, tukupayninman chaykullanchik wawqichallay panichallay.